Aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq-or de, iqnan tiqpov parmawr dzoerlar ma lawr. Ngaq-euq รายการ nar, แล้วแต่จะคุย, ngaq-euq รายการ แล้วแต่จะคุย, iqnan parmawr dzoerlar ma de. ปกติ heu yamq lafkhoer nar, ngar hawsav luf-eu Kalizaq mur-anr aqda deuq-anr zawf-eu garkawv-anr tafler nae Jarlif maeq le nar, nymq yamq nar, โควิด deuq nargawr aryamq jav-eu baqda mirnae lawr, noeqtaq lof-aer maqmawr dzoer nya nga nar, cuiv yanr khaeq khawf khav-euq baqda mirnae, tov durni aqyawfmaf-anr maeq-eu jawq-aer, aqduimaf aqkaqzaq mirkhanq doeni jawr-eu aqkaqzaq deuq-anr ngaeqgaq tmr gaq-eu ma de. Yawqghaq navluf guiqlanq tiqkawv lof-aer hageuf kar beur. Iqnan ngaeqlar-eu garkawv nar, aqjeq garkawv pyeuf nga laer ngeur nar, zawf lafkhoer gardzaq garkawv dovlar ngae, aqjox-aer lavsav geuf-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar ma de. Zawf lafkhoer gardzaq garkawv dovlar ngae, aqjox-aer lavsav geuf-eu laer uqdzan taqtaq-awr nae ngaeqlar ma. Heugar-anr lar ur taq-eu tsawrhaq gui-aq maqkaq lawr. Heugar sanqbof bofdav laf nya mae de. Heugar bofdav laf taef-a, bofdav laf nya mae. Aqgui-aq maqkaq ngaq-euq Facebook page lafkhoer ติดตาม laer boftaq gar-anr, follow laer boftaq gar gawr-anr, khotov laer maqjanr nar, heugar bofdav laf-eu maqbofdav laf nya nga lawr. Nar yawmyaq ghaq khoerjeq nga, maeqnan hawr hawkhof-ir-awr nae bofdav laf-eu khoernar, ngar maeqnan hawkhof-ir nar beumawr lar nga lawr. Aerkhawf nymr tiqdaeq-anr nae ngar ngaeqluf gar nae maqmawr lar nya nga, heugar bofdav laf-eu jeq de. Nar teumirnae aqsurghaq anrlar-eu maqkaq, heugar sanqbof bofdav laf nya mae de. Armyaq anrlar taq-aer laer, nymq nar nyiq ghaq anrlar taq nga. Aqsur surghaq anrlar taq le laer tiqpov janr nae aqsher gar sanqbof bofdav aqsher lawr. Tiqkawv lof-aer aqduimaf aqkaq tiqkawv lof-aer mawr dzoer nae tiqkawv lof-aer-euq heulof-aer narhaq geuflar ma de. Zawf laer aer-eu taf nar, tsawrhaq nyiq ghaq jawr dzoer-euq baqda mirnae, gardzaq garkawv dov maqlae de. Yawqha tiq ghaq taef khawf ni-aq gardzaq garkawv jav-eu mae. Yawqha tiq ghaq taef aqjox gardzaq garkawv jav jer laer aernar, yawqha yawqha sharnoeq-eu sher. Uqshawq turlar nar, turpaq maqsiq, maqturpaq maqsiq laer, yawqha yawqha khawf ni maqduq ni yawqha yawqha cae nya mae lawr. Uqcif yufler aryamq tsaqlar khawf ni-aq, mawrdo aqyuif khar yoer nga. Aerkhawf ni noeq nuima nar, ละคร purlaf hawmawf, YouTube purlaf hawmawf laer ghae ghae jawr nga lawr. Nar teu khawf ni yawqha yawqha cae-eu jeq jav mae. Dzaq-eu keuvlar nar khawf ni-aq, aqjeq dzaqpaq nga, ข้าวขาหมู dzaqpaq nga laq, ข้าวมันไก่ dzaqpaq nga laq lawr. Heulof-aer yawqha yawqha cae-eu jav mae. Teu baqda mirnae gardzaq garkawv jav-eu mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teu nar beu, ธรรมดา ธรรมดา pyeuf nga nae nar, yawqha tiq ghaq taef-aer khawf ni-aq, yawqha lafkhoer yawqha cae-eu jeq jav-eu teu-anr ma. Nyiq dzoerzaq laer parjawr dzoer nar-anr dzaeq, aqjox-aer cae dzaq-eu maqdov lar-eu aer ma. Yawqha lafkhoer taef-aer khawf ni-aq, ความขัดแย้ง laer nga taef dawq nar, maqtsaq maqdzoer ler jav-eu teu-anr ma. Nyiq ghaq nae-aer, yawq nyiq ghaq paqnaeq-aer parjawr dzoer nar-anr dzaeq, yawqghaq yawq nae-aer parjawr dzoer nar-anr dzaeq, cae dzaq-eu jeq pardov lar dzaeq mae de laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Teu baqda mirnae, zawf teq-eu laer teu-aq maqawq-a de. Yawduir maqaer shaq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Aqjeq aqjox-aer laer khawf ni-aq lawr, zawf teu-aq, nyiq ghaq lof yawmuiq muiq-aer jawr dzoer-awr, nyiq ghaq lof tiq ghaq tirghaq ya yur yur-aer, nyiq ghaq lof nuima gm taf nar, zawf teq-eu teu yawawr-awq lar-aer le nya mae de. Maqshir tiqzir teq nya-eu, maqshir tiqzir jawr taf nya, maqshir tiqzir jawr dzoer nya-awr nae, maqshir tiqzir mawq le ngae keuvni lawr, tiqzir jir tiqyaer juq-ir laer mae aqduimaf kaq beu, tiqzir jir ngae keuvni jawr nya, aryaev yaev lar-eu lof-aer tiqyaer khoer juq-ir ngae keuvni daef nya jawr nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Nar, aryaev teu juq-ir ngae keuvni-aq arbawr jav gar keuv nga. Tawr durni, mawq le ngae keuvni, shir le ngae keuvni tiqkawv lof-aer argm gm jawr-eu gar heugar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Iqnan ngaeqlar teu-aq, รับมือกับเมื่อเกิดปัญหา วิธีการรับมือเมื่อเกิดปัญหาครอบครัว Zawq lafkhoer gardzaq garkawv dov-anr ngae tiqjawr aqdui ha aqjox-aer lavsav geuf nmr laer aer-eu garkawv heukawv-anr tafler nae, iqnan ngar ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq-euq ma de. Yawmyaq dawq jav nga teu baqda mirnae laer yawkawr kawr-aer laer le ma de. Ngaq-euq รายการ tiqpov par-aer keuv ma. Ngaq-euq รายการ nar, แล้วแต่จะคุย lawr. Iqnan nar ngaqlizaq sanqbof dzaw nymr-anr sanqbof dzaw-ir laf nar teu baqda mirnae, iPad nae zmq le, iPad nae zmq nar beu, uicuiv-aq maqgar dzaeq dur laer noeq ma lawr. Maqsiq nawmaf-anr aqbar jov mawrlar maqsiq lawr. Ngaq-euq aqbar jov ghae maqsiq mir-a de, nawmaf-anr ngar jir maqmawr lar baqda mirnae. Aerlof-aer ngar jir ni tiqpov haw ma sher. Ngaq-euq, ngaq nae ไลฟ์สด laer janr teu, aqcawq mawrler teu aqjox-aer mawrler nga laer khawf ni ngaq-anr ghae maqsiq nya mir-a lawr. Ngar tiqpov haw-a de. Aqgar dov maqsiq, aqgeu canr bae dov maqsiq, ไลฟ์สด luf-eu. Oerbar page lafkhoer dov-eu jeq nga lawr. Page lafkhoer dov-eu jeq nga anq haw mae khawf ni-a. Maqmawr lar nga ngaq gharduq nar, aerkhawf nawmaf-anr mawr lar dur. Ngaq gharduq, ngar, ngaq yawqha yawqha-eu page yawqha janrdav taq khawf ni-a, ngaq-anr maqmawr lar nga de. Mawrlar nga, mawrlar, gar mawrlar nga. Le dzeur nga jeq. Tiqpov cae naeq laf de, tiqghaq nae cae dzeur-euq jav nga lawr. Smr ghaq anrlar taq ngar, heugar anrlar taq-euq tsawrhaq deuq lawr, cae laer bof ghae naeq lawr. Nar gar, heugar jav nga-aer, ngaq aqba gar mawr nga yawqner ner laer. Nar teu-eu paer-euq yawqner dm taq nae-euq heulof-aer janrnya taef lawr. Tiqpov aqcawq bae cae ghae naeq de khoertaf nar, รายการสด lafkhoer nawq-anr mawrlar lof-aer aqcawq jir ni yawqha aqcawq-anr yawqha mawrler nya paq-aer lawr. Heugar smr ghaq laf-anr taq ngar, laf-anr taq yawqghaq navluf gar sanqbof bofdav laf nya mae de. แสดงความคิดเห็น laer boftaq gar lawr. Maqngeur nar paqlaq dawq nar comment laer boftaq gar gar, sanqbof armawr bofdav nya mae de. แล้วแต่จะคุย tiqpov parmawr dzoerlar ma lawr. วิธีรับมือกับปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้น Zawq lafkhoer gardzaq garkawv dovlar ngae, aqjox-aer lavsav geuf nmr, aqjox-aer yayur nmr laer ngaejawr, naqba tiq เปิดใจและรับฟัง Nuima jerlov ni pan-awr, nuima jerlov ni pan-awr, tiqghaq-eu ngaeq-eu dawq tiqghaq ya narhaq geuf mae. Nuima jerlov ni pan-awr tiqghaq ngaeq dawq tiqghaq narhaq geuf-aer teu, yawduir maqaer shaq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, zaqyo aqli deuq-anr dzaeq, yawqha miqzaq nae ngaeq-eu dawq-anr maqnarhaq nar, ngar khanqsaer huiq baqda mirnae lawr. Zaqyo aqli mirkhanq khoertav jawr-eu zaqyo aqli yawqghaq navluf aer nya nga. Yawqghaq navluf aer ghaq ni khanqsaer huiq-eu baqda mirnae, miqzaq nae ngaeq-eu dawq-anr yawkhav-aer maqnarhaq nar, maqnarhaq geuf mawf-a. Aqdui ha narhaq ngae tiqjawr, aqyawf tersar taef-aer narhaq-eu maqngeur. Aqyawf nuima lafkhoer zaftaq-euq geujeq nga laer khoertiv-anr keuvni ya narhaq keuv-a laer nga. Khoertiv-anr keuvni ya narhaq keuv. Myaqmyaq tiqpav aqdui ha tersar gaqlar taef khawf ni-a, pawrlawr parlar pawrlawr par gaqlar khawf ni-a, tiqpov taef-aer naqbawr piqtaeq nae caevdov mawf lof ghae nar, zawq gardzaq garkawv khoer tiqjawr ghae nae maqbyov-eu nya. Nawr caev-eu baqda mirnae, nawr civ byov-eu baqda mirnae, nawr nuima paerlar-awr nawr piqtaeq-awr caev-eu baqda mirnae, zawq-eu gardzaq byov ir-eu laer maqngeur-a de. Maqbyov ir-a. Khoergar byuq byuq-anr jav mae. Khoergar byuq byuq-anr jav. Aqgan tsawv anrlar taq-eu khoer, aqgan maqpaef dov khoerkeuvni, aqgan khoergar anr jav mae. Aqgan maqpaef dov ni bijav ma laer ngar nar khawf ni-aq, aqkaq beu jeq lafkhoer-a, aqgan gan myavmyav-ir nae lawr, par puq lar, par ghanr lar nae par jav nga siq. Khoernar, nawr garma can maqaer, aqkuir-anr bae tsawvler nar lawr, aqkuir paeqzaq bae tsawvler taf nar, nawr garma can maqmuiq ni pyeuf-ir. Nawr aqlaf tsawvlar nar khawf ni nawr aqlaf nyaeftaeq-eu maqmuiq ni pyeuf-eu. Teu baqda mirnae gardzaq laer aer teu aqyawf yawbyov-ir nya mae laer khawf maqngeur nga. Tiqjeq navnav nar maqbyov-ir nya gardzaq garkawv. Nyiq dzerzaq aqjox-aer janr nga nar, nuima jerlov ni pan-awr aqyawf nae ngaeq-eu dawq-anr narhaq, ngar ngaeq-eu dawq-anr aqyawf bi narhaq ni gharduq dawq yawmuiq muiq-aer yangaeq tsaq geuf mae de. Heu nar, taqdawq nar เปิดใจรับฟัง laer nga. เปิดใจคุย เปิดใจที่จะยอมฟัง lawr. Narhaq-eu aer-eu dawq heudawq nar nawr ngaeq-eu maqngeur lawr. ฟังมากกว่าพูด laer nga taeq dawq nar, ngaeq-eu navmaqtser naqbawr ciq hmr nae ya narhaq-eu mae. Aqcawq aer-eu, oe mr badzaq-eu, oe mr badzaq-eu, oe mr badzaq-eu, aqjox haq nga laer, yawbae khof nar khaqdzerzaq ngaeq-awr nae miqzaq narhaq-a jer. Nar, nyiq khof tiq khof keuvler nar, miqzaq ngaeq-awr nae khaqdzerzaq narhaq mae jer nar. Smr khof tiq khof keuvler nar lawr, nyiq dzerzaq ngaeq-awr nae nymrkaq taf tsawrhaq narhaq jer. Nyiq dzerzaq ngaeq-awr nae nymrkaq taf tsawrhaq narhaq-aer nar, nyiq dzerzaq cae dzaq gar nymrkaq taf tsawrhaq narhaq narhaq jawr gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga nae lawr. Heu nar beu maqmuiq-eu dawq pyeuf nga nae aqcawq nae ngaeqtaq-euq dawq. Aqjox pyeuf khawf ni-aq, aqduimaf yawqha-eu zawq yawqha yawmuiq muiq-aer teq nya ni gharduq, miqzaq-euq nuinoeq aqjox jav nga, khaqdzerzaq-euq nuinoeq aqjox jav nga, ngaq nae mr-euq baqda mirnae aqyawf-anr aqjox deuq ler nga, aqyawf nae mr-euq baqda mirnae ngaq-anr aqjox deuq lar nya laer yangaeq naeq-euq mae de. Nawr tov mr-eu maqtsaq nga, heujeq mr maqtsaq nga laer ghov nar, aqjox haq nga, ngaeqcawq-eu dawq maqnga lawr, aqjeq dawq pyeuf nga laer ngeur nar, taiq dawq nar เป็นการพิพากษา laer kur nga. Khoer-aq, yarkhaq dar-eu dawq pyeuf nga. Yarkhaq dar-eu dawq maqya ngaeq-a. Zawq lafkhoer nar yarkhaq dar-eu dawq maqya ngaeq-a de. Or shawr daef lawr. Zawq lafkhoer-aq yarkhaq dar-eu dawq maqya ngaeq-a. Aerkhawf aqgeujeq dawq ya ngaeq nga, เปิดใจ nuima jerlov ni pan-awr, aqyawf nae mrnaeq laf khoer ngaq-anr aqjox coeqlar, aqyawf nae janrnaeq laf khoer ngaq-anr aqjox deuqlar, aqyawf nae heulof-aer heulof ngaeq-awr heulof janrnaeq laf baqda mirnae ngaq-anr aqjox coeqlar nya laer ya ngaeq dovnaeq mae. Aqyawf tov mr-eu tsaq-eu, aqyawf heulof ngaeq-eu maqtsaq-eu laer maqngeur-eu lawr. Tov-aer maqya ngaeq-a lawr. Khoernar, การเปิดใจรับฟัง aer teudawq narhaq-eu aer teu maqjav nga. Nuima jerlov ni pan-eu aer teu maqjav nga. Yarkhaq darlar-eu jeq-anr aqdui ha maqnarhaq mawf-eu baqda mirnae. Teumirnae, zawq lafkhoer dawq ngaeq ngaeq cawq kar beur laer ngaejawr, yarkhaq dar-eu dawq maqya ngaeq-a de. Aqgeujeq dawq ya ngaeq nga. Nuima jerlov ni pan-awr nae narhaq-eu aer teu aqgeujeq dawq ngaeq gar narhaq gar aer keuv la ngeur nar, tiqghaq tirghaq nae mr-euq khoer ngaq-anr, yawjeq majeq ngae ngaq-euq miqzaq nae mr-euq khoer ngaq-anr aqjox coeqlar nya laer ngaq-euq ความรู้สึก teu ya ngaeq dov gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Tiqpov tiqnav ngaeq-eu maqaer, tiqpov tiqnav mr-eu teu maqaer, taqdawq nar beu กระทำหรือว่าพูดโดยไม่ตั้งใจ lawr. Dirdaq-aer maqngaeq ni-euq lawr. Maqyaef maryaef-aer ngaeqdov-euq gar, dirdaq-aer bi coeqler ma laer noeq-aer nae ngaeq-eu dawq maqngeur gar, tiqpov nav ngaeqdov ghae khoer coeqler-eu baw-eu baqda mirnae, khoerlof ghae dawq ngaq-anr deuqlar nya, khoerlof ghae dawq ngaq-anr coeqlar nya laer heulof-aer ya ngaeqdov mae. Teu nar, เปิดใจที่จะพูดคุยแล้วก็รับฟัง Teu-aq, naqba tiq gardzaq garkawv dov-anr ngae yamr paq ghae jeq pyeuf mae ni. Nyiq dawq tiqdawq, ร่วมมือกันดูแลเด็กในครอบครัว ร่วมมือกันดูแลเด็กในครอบครัว Zawq lafkhoer gardzaq pyeuflar-eu nyiq ghaq taef-aer jawr-awq ni-aq, gardzaq dovlar nya-eu mae. Nar, zawq lafkhoer zaq parjawr le nar ngeur dzaeq lawr, gardzaq pardov dzaeqlar-eu mae nar. Smr ghaq jawr, zaq nyiq ghaq parjawr, oeq ghaq ghaqlar nga tsawr-eu zawq lafkhoer gardzaq pardov dzaeqlar nya. Zaq smr ghaq jawr, zawq lafkhoer ngaq ghaq ghaqlar, gardzaq pardov myaqlar-eu mae. Tiq ghaq gardzaq tiq ghaq jav myaqlar, bymr dav bymr dav le-euq mae. Teubaqda mirnae, zaq cu-eu, zaq-anr hawsav-eu, aqyawf gar ngaq gar laer heulof taef-aer bafdar jir nae khawf ni-aq maqngeur-eu nga lawr. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, maqhaw khmq coer-eu baqda mirnae, maqhaw khmq coer-eu baqda mirnae, zaq-euq nirshaq-aer haw nar aqdui ha-anr yawduir ma-aer zanqlar paq-aer ghae tiqjeq jav. Aqda aqma nyiq ghaq, nyiq ghaq jawr nae tiq ghaq-anr haw teu, yawduir ma-aer ya hawsav nga yawf bae. Nar, nawr sharnoeq hawsher, โรงเรียน bae ir ngae, sanqbof dzawr nymr bae ir ngae, kur tiq ghaq maeq-eu saqlaq tiq ghaq teu zaq 20 ghaq-anr bae hawsav nya nga. Tiqtiv-aer keuv ngaejawr, aqduimaf aqda aqma heu de, kur khoerghaq jawr maeq nga, kur khoerghaq zaq-anr bae jawr uvlanr nga laer, kur deuq-anr, saqlaq deuq-anr aqdui ha ya dzawgeuf-ir nga, zaq-anr bae jawr uvlanr nya nga teu laer lawr. Saqlaq tiq ghaq taef-aer dzawzaq deuq, zaqzaq zaq teu 20 ghaq-anr aqjox hawsav nya nga, aqyawfmaf-euq ghaqpyawq aqyawfmaf-euq birti aqyawfmaf jav-eu mae. Nar, teu baqda mirnae aqdui ha aqda aqma jir ni-euq kur deuq-anr haw ni-aq ya dzawgeuf-ir mae de. Aermawf tiqjeq nar, zawq lafkhoer zaq-anr cu-aer teu tiq ghaq-anr taef-aer bafdar naeq nar khawf ni-aq maqgeuf nya nga lawr. Tiq ghaq taef-aer bafdar naeq nar maqgeuf nya nga. Aqjeq baqda mirnae zaq-anr yawmuiq muiq-aer maqhawsav-eu, zaq-anr yawmuiq muiq maqcu nga laer nar, นักจิตวิทยา laer nga lawr, nuima-anr haw-eu tsawrhaq deuq aer-eu nar, zaqguq guq ngae, zaqguq guq-eu khoer tmq jawv ni maqguq-eu baqda mirnae nga jeq. คือไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นอย่างเต็มอิ่ม lawr. Zaqguq guq ngae, zaqguq yawmuiq muiq-aer yawdaef daef-aer maqguq-eu baqda mirnae, aermawf dawqtsuif nar beu, 15 khof nar zaq jawrle dzeur, 16 17 khof nar beu, aqjox paq nga zawq baw dzeur nae zaq cu, zaq bawdaef dzeur-euq baqda mirnae lawr. Zaqguq aryamq lafkhoer yawqha-euq gharduq khawf ni-aq maqya zmq, sanqbof maqya dzaw, yawqha ความสามารถ jeq javle laer khawf ni yawmuiq muiq-aer, yawdov dov-aer yawdov dov-aer laer maqya lavsiq-eu baqda mirnae, aerkhawf ni nymr-aq zaq-anr parya cuq lar-euq teu nae nuima lafkhoer zaqguq guq-eu maqdaef nga. Zaqguq guq-eu maqdaef baqda mirnae, zaq tiq ghaq jawrle taf nar zaq-anr byaer byaer dawqdae gha gha-aer yawqha cawq naeq-aer cawq cawq cawq-aer, มือถือ bawqbav-aer ma yawqha cawq naeq-aer dawq ngaeq ngaeq cawq cawq-aer, zaq jir ni ardzaeq-anr banq gha nya-aer laer TV panq taq-aer bi haw, zaq ardzaeq-anr banq gha nya laer มือถือ taerle baftaq-awr nae bi haw bi haw-aer lof-aer jawr-eu khoer zaq cu-eu laer maqngeur-a lawr. Zaq cu-aer nar beu aqjox-aer gar keuv nga, zaq loq-eu aqgeu jeq nga. Navlar gawrlar nar aqjox hawsav-eu, sanqbof dzawr nymr maqgar bi dzawr ir-eu, aqgar bi jawr nae bi dzaw ir-eu, khoer taef-aer maqngeur. Kur aqjox-aer nga, garma jav maqjav-eu, heulof-aer ma, mawq-awr jawrgar sheuq nae ir aryamq tsaq maqtsaq lar-eu, dawqtawvluf ya hawsav jir-euq gar aer-euq dawqtsuif pyeuf mae. Pyur taef-aer povzaq nya-awr tiq ghaq-anr dzaenaeq-aer nae tiq ghaq nae bi cu-eu laer maqngeur lawr. Nymr tov nar haw ni-aq, zaq khoer lmrboq ni ghae-eu jeq maqza-eu baqda mirnae, gardzaq garkawv dovlar nya nga. Teu baqda mirnae gardzaq garkawv zaq-euq baqda mirnae dovlar nar, nyiq dzer-a luf zaq-anr ya hawsav mae de, zaq-anr ya yur naeq-euq mae. Khoernar, zaq-euq พฤติกรรม laer mr nga, zaq-euq mrjeq mrkawv, zaq-euq daefjeq daefkawv khoer muiqlar jaqlar nya mae jeq. Zaq sanqbof garbar janr maqjanr-eu, aqjox-aer nga, sanqbof dzaw khoer โรงเรียน lafkhoer ir ngaejawr, aqyawf cawq diq-eu maqdiq-eu, aqyawf bae yaeqbawq-aer janr-eu maqjanr-eu, aqjox-aer nga, aqdui ha ya hawsav naeq-euq mae. Teu tov-aer maqngeur nar, zaq tiq ghaq navnav teu uicuiv sar cuiv huiqlar nar, aqda aqma-anr gardzaq pyeufni, aqda aqma-anr khaqnav sawvnav ni laer mae laf, aqdui aqkaq, khaqnav sawvnav ni gharduq, khaqnav laef ni gharduq, lawr, laer bi nav-ir ni, aqma aqda myavpyawq-anr khaqnav sawvnav naeq ni gharduq, aermawf nar beu aqda aqma shafdawr paq-aer ghae-eu jeq janrnya nga zaq tiq ghaq navnav. Yawqha cawq naeq-aer diq-awr, aqkuir aqlaf diqkhaeq naeq-eu laf, myavnuiv diqbaef naeq-eu laf, naqbawr diqbawq naeq-eu laf laer ghae khoer ma, bar saq-aer mae le dav-ir dav-aer aqdui ha yajaq ler-euq baqda mirnae, tiq ghaq navnav nav jav ghaq dzaq jav ghaq tsawv, tiq ghaq navnav jav ghaq gaf laer ghae ghae-aer gardzaq yawduir ma-aer dovlar mae de. Aqda aqma-anr jir ni deuqlar, aqda aqma-anr jir ni coeqlar-eu jeq jav, zaq-anr yawmuiq muiq-aer ya maqyur naeq-aer yawmuiq muiq-aer maqhawsav nar laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teumirnae nyiq dzer zaluf zaq-anr hawsav ni gharduq tiqkawv lof-aer ya nuima gm lafkhoer yamr naeq mae. Zawq lafkhoer gardzaq garkawv pyeuflar ngae tiqjawr, gardzaq garkawv dov-ar ngaejawr, aqjox-aer yajanr nga aernar, smr dawq tiqdawq laer keuv ma. ทิ้งความเครียดไว้นอกบ้าน เวลากลับเข้าบ้าน Yawqha-euq gar mrduq-anr gar mr-awr nae irkanr ghofler ngae tiqjawr, gar mrduq-anr jav-eu gardzaq garkawv dawqtawvluf, irkanr nymr lafkhoer maqghof urler-euq maeqhu nae, nymr ghovkhaeq-anr, nymr lafnyir paw-eu yarkmr-eu larghov ghovkhaeq-anr gawr, aqjeq paq nga, gardzaq garkawv, gar mrduq-eu gardzaq garkawv dawqtawvluf khoergar-anr ciqceuq taq-awr sawr mr sar hawr-eu irkanr bae urler laer nga lawr. แขวนปัญหาทุกอย่างไว้ที่นอกรั้วบ้าน แล้วก็เข้าบ้าน Tiqghaq navnav gardzaq garkawv yawqha-euq gar mrduq-anr pyeuf-eu gardzaq garkawv khoer irkanr baf-awr ghoflar-awr nae, nuima paer paer dawqtmr maqzaer ni tiqghaq tirghaq cae cae, ngar gar mr arnavni shaq nga, ngar gar mr arnavni zanq nga, ngar gar mr-eu uqduq nuq arnavni sharnoeq nga, ngar gar mr-eu ghaq arnavni juq nga. Gawr gar mrduq taef-awq ปัญหา jav saef mir aqciq puqtaq mirnae zawq lafkhoer gar ปัญหา barlar dovle teu laer pyaer pyaer cae cae heulof ghae mae. Ngar ngaeqmawf-eu tiqjeq-aq laer ma de. Gar mrduq-eu ปัญหา khoer-aq, nawq-euq zawq naeq-aer maqtaf. Gar mrduq-eu ปัญหา khoer-aq, gar mrduq-eu ปัญหา pyeuflaf. Zawq-eu ปัญหา maqngeur-a. Heulof-aer maqtser beu nya-eu lof-aq, gar mrduq ปัญหา maqaer, zawq-eu ปัญหา maqaer, aqyawf tiqjeq lof-aer nyaefkeuq lof-aq, zawq khoer zawq lawnmr-aq par-iq shaq-ir-eu yawqjawr nan yadiq yacae laer maqngeur nar, aqgar kanr maqpar danr-eu mae de. Teubaqda mirnae, zawq laer aer-eu taf nar lawr, gardzaq garkawv-anr yur-awr nae maqya le ur nga. Yawqha zawq-anr yawqha, yawqha-euq gar mrduq-eu ปัญหา khoer yur-awr nae maqya le ur nga. Myawq-anr maqmuiq-eu nuima paer paer irkanr ghoflar-eu maqmuiq-a. Aqyawf nawq-euq bawleq nae bidaeq-awr nuima paer paer ghoflar-awr nae miqzaq-anr, maqngeur nar khaqdzerzaq-anr ระบาย laer kur nga lawr, มาลงที่ผัวเมียของตัวเอง heulof-aer nar khawf ni-aq maqmuiq-eu ngar nae gardzaq garkawv dov-ar taef. Teumirnae aqcawq แนะนำ naeqlaf nar gardzaq garkawv yawqha-euq gar mrduq-anr gar garkawv khoer arnavni huiq khawf ni-aq, yawqha-euq zawq-eu lafkhoer urler ngae tiqjawr yur-awr nae maqya ghof urler-a laer nga. Heu nar beu gardzaq garkawv maqbi dov myaqlarni gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf ma lawr. Maqngeur nar ความเครียด teu aqduimaf nuima khoerlof nuqduq irnuq lafkhoer yawqjawr navluf jav-eu baqda mirnae lawr. Yawqha zawq lafkhoer urlar nar khawf ni-a zawq-eu ปัญหา khawf par jav-eu baqda mirnae lawr. Nar teumirnae gar byaerdzae taq-awr nae lawr heulof-aer yadaef-aer jawr mae de laer aer nga de. Lafnyir paw byaerdzae taq-awr nae yawqha zawq lafkhoer yawqha ya ghofler nga laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Heugar ngamaf-eu, ngamaf Miqyaer gar mr zaq lawnmr-aq, aqjox paq nga laer, naqgaq teu pantaq-eu, naqgaq pantaq teu maqya byaer nga lawr. Aqjeq baqda mirnae nar, saflar paw-euq gar hawr nae shiqshaq jir paw-euq gar teu maqdur ler-eu baqda mirnae, tiqghaq navnav aqjox janr nga laer ngeur nar, เลิกงาน dzeur-eu taf nar lawr, yawjeq majeq ngae naqliq oeq lavguiq-anr gar mr-eu khoer ghaqnaq naq dzeur-eu taf nar, maqngeur nar khawf ni tiqghaq navnav ngaq laf-anr keuvni gar mr-eu khoer ghaqnaq naq dzeur-eu taf nar, aqjeq janr nga aqyawfmaf-euq muiqtui tiqpov daef pi teq shaw mae. Gar mr-eu tsawrhaq deuq gar-euq gardzaq garkawv deuq yur nae maqbi anrlar ni gharduq, muiqtui tiqpov daef pi tae, naqgaq tiqpov daef pi tae-awr yawqha zawq lafkhoer yawqha ghofler-awr nae yawqha zawq nae lmr bof ni lof-aer daef daef jawrler-eu mae. Arnavni huiq-eu aqduimaf-euq bawleq aqda tolef khawf ngeur-iq muiqtui khoer nae maqbaf ni gharduq maqngeur nar, gardzaq garkawv ghawqmya jeq javlar javlar-aer nyiq dzer-aq yawkaq maqdaef dzoer nya-aer maqdaef taf nya-aer pyeuflar nga. Gar mrduq yawqha bawleq nae cawq-awr, or nymrcif, daqyan lar baqda mirnae daqyan mae ya ha-aer nga de. Or teu nar aqduimaf gar maqpar ngeur nga nae lawr heulof-aer ya pyeuf ni gharduq. Heu nar yawqha บริษัท nae yawqha gar mrduq nae yawqha yawmuiq-aer jacawq-awr ngaeqcawq-awr nae smr sar laer maqngeur nar, or saqlaq uqpyur ha-aer nga jer de laer tov janr nar khawf ni-aq gardzaq garkawv dov-ar nae parbi taedov baw-anr de. Ngar aermawf dawqtsuif nar, gar mrduq-eu gardzaq garkawv hawr nae zawq-eu gardzaq garkawv maqdur ler-aq. Nar teu nyiq jeq luf yurkeuv laf-awr nae zawq lafkhoer maqya daef taf lar nga laer aermawf dawqtsuif ma de. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, yawjeq majeq ngae ngaq-euq miqzaq maqsiq nya nga, ngaq-euq gar mrduq lafkhoer gar gardzaq jeq pyeuflar. Maqngeur nar khawf ni-aq nawq-euq khaqdzer-aq maqsiq nya nga, nawq-euq gar mrduq-eu gar gardzaq garkawv jeq jav laer lawr. Nar nawq-euq gardzaq garkawv khoer nawq-euq khaqdzer-anr ngaeqnaeq-awr nawq-euq khaqdzer-aq bi kir-a laer teu-aq tiqjawr ghae nae-iq gardzaq garkawv khoer aqjox paq nga maqlav sar geuf nya-euq baqda mirnae, yawqha-euq gardzaq yawqha-euq garkawv, yawqha-euq gar mrduq-euq gardzaq garkawv khoer-aq irkanr ghofler ngaejawr, lafnyir paw-eu gawr ciqceuq taq-awr nae bijav-awq laer ngaq tiqghaq navnav aernar aermawf ler beu, aqbar bimawr larni gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf nga nae, heugar yarkmr lafnyir-anr gar larghov khaeq-eu maqghof khaeq-anr gawr bae-eu paertanr tiq mq ciqceuq taq-awr gardzaq garkawv pi nae lar dawqtawvluf gawr dawq cawv ti nae dawq anr taq jir nae yaghof ler de laer aqcawq teu jeq aer nga. Aqbar bimawr larni gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Aqdir armar nar paertanr ciqceuq nae jav maqngeur nga laer nae aermawf nar nuima nuinoeq nuidur nuima-euq gardzaq dawqtawvluf bibyaer jir-eu gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Oeq tiv tiqtiv-anr lekeuv ma. Zawq lafkhoer gardzaq garkawv dovlar ngaejawr aqjox-aer lavsav geuf nmr laer aernar, แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ yawqha-euq nawq-eu gar heujeq-a de, ngaq-eu gar heujeq-a de laer gar daeqbir-awr nae yamr-eu mae. Yawqjeq majeq-aer ngae, khoerngae tsawrhaq hawr nae nymr-eu tsawrhaq aernar, yawduimaf-aer beugar nga lawr. Tiqtiv-aer keuv ngaejawr, aqkaq khawf ni-aq, nymr-eu heuzaq lof-aer, heuzir-eu tsawrhaq lof-aer, cuiv cuiv dur laer nga gar mr-aer keuv nar, miqzaq maqaer, khaqdzerzaq maqaer, nyiq ghaq lof-ir-awr nae, saeqma micaer baf-awr yar tiqkawv lof mr-awr nae ghoflar-eu nga. Aqjox-aer khawf ni-aq lawr, aqduimaf-euq aqkaq-euq aqdaq beuq-aer cuiv par sar dzaeq nga nae, zaq-anr hawsav nar hawsav laer maqngeur nar, miqzaq ghaq zaqdzar bif hawqdzar, zaqdzar cav hawqnyoer janr bidzaq bidawr, uqcif keuvle nar khawf ni arduq pyav ngeur jeq lawr heulof mr nga. Teu-aq Miqyaer nae baetaq khoer beugar-eu baqda mirnae, noeqshawr paeq zaqmiq aqbur hawr nae zaqyo li-aer teu baetaq-eu daefjeq daefkawv khoer aqjox beugar nga laer khawf ni-aq ngaeqlar ma de. Teu garkawv taq ma. Aerkhawf iqnan ngar ngaeq mawf-eu nar, khofmaq jov-eu aqsur ghaq gar darla, irkanr lavluiv-eu aqsur ghaq gar darla, lafnyir paw บริเวณบ้าน laer kur nga lawr, khoerlof gha lavluiv-eu aqsur ghaq gar darla, ircuf-anr haw aqsur ghaq gar, miqdzaq-anr haw aqsur ghaq gar lawr, zmqmyawf keuka-anr haw aqsur ghaq gar la laer heulof daeqbir taq-awr nae tov mr nar, muiqdzaeq mae laer mawf dzuq ma ni. Heugar nar, แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ laer aer nga. Miqzaq hawqdzar janr nar, khaqdzerzaq beu yawqha zaq garbar janr gar-anr ya hawsav naeq ngar nae aerlof aer-eu dawqtsuif pyeuf ma ni lawr. Khoernar yawqha-euq gar yawqha daeqbir-awr nae yamr-euq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Aqduimaf aqkaq nar dzeurlar ngae daefjeq daefkawv nae daeqbir taq-euq baqda mirnae pavnaq-aer teunav nar maqjav nga. Aerkhawf nymr-eu zaqdeuq nar, ngar dzer gar mr baqda mirnae, miqzaq dzer gar mr baqda mirnae tiqkawv lof ya cawba mae laer nuinoeq nuima teujeq-aer taq-awr nae teujeq-aer yawqha khaqdzer khawf ni baqkar baqda mirnae khawf ni gardzaq garkawv dovlar nya mae lawr. Nar teu maqnar beu yadzaw le ngar nae oe mr maqbar siq khoer aqjox-aer yadaef yajawr garkawv tafler nae yadzaw le nga. Aermawf dawqtsuif-aq, zawq lafkhoer gardzaq garkawv dovlar ngae jawr, gardzaq garkawv teu bibyov-ir ni lawr, gar mr-eu khoer ya cawba naeq nga. Daeqbir-awr gar daeqbir-awr nae ya cawba gar aer dawqtsuif pyeuf ma ni. Ngaq dawq tiqdawq-anr lekeuv ma. Ngaq dawq lafkhoer maqle-euq siq khoer ngaq-euq รายการ tiqpov par-aer keuv ma de. Ngaq-euq รายการ nar แล้วแต่จะคุย lawr, รายการแล้วแต่จะคุย nga ni gar civ maqmawr lar nga. รายการแล้วแต่จะคุย lafkhoer lar-anr ma de. Zawq lafkhoer gardzaq garkawv dovlar ngae, aqjox-aer lavsav geuf-eu garkawv tafler nae ngaeqlar ma. Ngaq dawq tiqdawq รับประทานอาหารร่วมกัน tiqkawv lof-aer hawqdzaq yadzaq taf mae. Nyiq dzer-aq yawkaq hawqdzaq yadzaq taf mae. Zaq nae taef-aer dzaq-eu, aqda zaq nae taef-aer dzaq, aqma zaq nae taef-aer dzaq-eu maqngeur. Nyiq dzer-aq lof aryamq tovdov-awr povdov-awr nae hawqdzaq tiqkawv lof-aer yadzaq taf-eu mae. Tov maqngeur nar khawf ni-aq, zawqzawq lan ni zaq armyav ghaq jawr nar tiqkawv lof kur uiq-awr, khaqdzerzaq miqzaq laer tiqkawv lof nuir-awr nae hawq yadzaq taf-eu mae. Taq-iq aqcawq-eu dawq tiqdawq jav nga, pala-euq dawqdaq jav nga lawr. เมื่อเราเปิดปากก็จะเปิดใจ khaqmae pan nar nuima jir pan jeq. Tiqkawv lof hawqdzaq taf nar laer mawf ngar nae, tiqkawv lof jawr tiqkawv lof-aer jawq-awr nae hawqdzaq taf nar lawr, hawqdzaq taf dawr taf nar, nuima jir pan-a mae jeq. Khaqmae pan-eu baqda mirnae lawr, nuima jir pan mae laer nga. Teu khawf ni-aq, daefjeq daefkawv beugar-eu gar nae khawf ir-eu nga lawr. Ngar huiqlar lawnmr-aq, hawqjawq jawq ngae, hawq tiqkawv lof-aer hawqjeq-aer tiqkawv lof-aer jawq-awr nae dzaq ngae tiqjawr, dawq taq ngae taq tmr laer aerlar mae. Ngaq-euq aqda ngaq-euq aqma dawq ngae ngae dawq tmr tmr jawr nar, tsiqdar nae baf-awr nae pawr laer khof-a laer mae uqduq bae. Dzaq-ar yamq dzae meuq-aer dzaq de laer aer baqda mirnae, ngaq paeq-aq 5 นาที-awr maqdzaq lawr. Khofma tiq hmq dzaq jir-eu teu tiq 2 นาที laer mawr nar, maqzmq ma yawkawr kawrma dzaq jir-awr nae hawlof-aer tsawrmyanr haw-eu lof caev lawr. Aerkhawf nymr sarkaq nar, khoerngae ba lof-aer teunav nar taeq law sar law-aer laer maqngeur-eu baqda mirnae, ngeur dzaeq cif hawq byawr cif yamq ngeur dzaeq, yawmuiq muiq-aer nuir-awr nae tiqkawv lof-aer ja sawr ja sawr-aer tiqkawv lof hawq dzaq dzaq-aer ghoer laf cae ghoer laf ghoer cae lmrboq ni yadaef davle mae de. Teu nar, gardzaq maqbi dovlar ni gharduq, gardzaq dovlar ngae khawf ni-aq, aqdui-aq hawq dzaq dzaq ngae khoerngae yamq-anr tiqjeq nav ngaeqtsaq geuf nya-eu laer jav-eu baqda mirnae lawr. Heu mq nar beu เปิดโอกาสให้ลูกคุยกับพ่อแม่ หรือพ่อแม่คุยกับลูก zaq maqaer aqda ma nae ngaeqcawq-awr, aqda ma zaq nae ngaeqcawq-eu tiqkawv lof-aer nuir-awr nae bawqdzaq aryamq khawf jav ngar nae, tiqzawq navnav beu naqliq tiq laf lar-awq dzaq-a lawr. Nyiq laf laer khawf dzaq, uqshawq dzaq-awr nae ghoer baq ghoer khawf dzaq ngae keuvni-awq nuir nuir-awq ja-awq tiqzawq navbar jawr mae. Yawmuiq ngar hawlof-awq geuf nya taef-a. Uqcif byawr khawf ni-aq tov-aer ja ja tov-aer maqmyanr kaq tiqpov lof-aer yamr gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teu nar beu เป็นโอกาสในการพูดคุยปรึกษา Khof dawq tiqdawq ler keuv ma, ทำกิจกรรมร่วมกัน Gar tiqjeq navnav tiqkawv lof-aer mr taf-eu. Gar tiqjeq navnav tiqkawv lof-aer mr taf-eu aernar beu, aqgeu jeq-aer keuv nga, เกม purlaf nir gha gar keuv nga nae, เล่นเกมด้วยกัน tiqkawv lof nuir nae เกม yawmuiq-aer nir gha-eu. Nymr nar beu เกม nir gha aernar beu, jav geuf nya cu ngar nae, aqduimaf zaq-anr parya dzawgeuf-anr siq เกม nir gha aernar beu lawr. Video เกม nir gha tiqkawv lof nir gha laq, tiqkawv lof le anr nae เกม tiq hmq lafkhoer tiqkawv lof le anr nae, aqda zaq miqzaq laer lawr, tiqkawv lof-aer เล่นแข่งขันกัน hawlof-aer nar beu aqdui ha siqlar nga nae, Maqngeur nar khawf ni-aq, tiqpov nav ngaq-anr khawf ni baqtar caev mir-a, ngaq-euq tsawrmawq lawr, ngaq-euq tsawrmawq teu ngaq le zaq nae เกม khoer laf nir nga nya lawr, เกมเศรษฐี เกมโยนลูกเต๋า laer lawr, yawpaq nga, khoer dzaedzae-aer heulof-aq armyav tof canpaq nga laer cancan-aer heulof nir-a nir-a jawr ma. Tiqpov nav nav paiq nir gha-aer nar beu nymr ardui-aq par tsawq guq lawr, taeqdawq nar เล่นเกม laer kur nga gar jir ni เกม tiqjeq pyeuf-eu baqda mirnae, pyur daq daq-aer lof nir gha maqngeur lawr ler, aqgeu-aq car nar aqgeu-aq maqcar nar-eu laer heulof nir gha, heulof ghae teu yawmuiq nga. เล่นกีฬาด้วยกัน กีฬา tiqkawv lof-aer nir gha จัดกิจกรรมร่วมกัน laer nga. Maqngeur nar khawf ni-aq, tiqkhof lafkhoer nyiq pov laf smq pov laf laer nymr tiqnymr nymr lar lavsav ma de laer lawr, nymr tiqnymr nymr lar เราจะมาพัฒนาบ้านของเรา laer aernaeq lawr. Yawqha nymr yawqha lavsav-eu aqduimaf-euq หมู่บ้าน aqduimaf-euq pu tiq pu-anr bae, วันแม่ jeq lawr, aqma arnan keuv-ar ngae maqaer, aqda arnan keuv-ar ngae maqaer, พัฒนาหมู่บ้าน aer lof lawr, yawqha nymr yawqha พัฒนา yaerjanr, yawqha nymr yawqha yawmuiq-aer lavsav-eu tiqkawv lof-aer จัดกิจกรรมร่วมกัน laer nga. Nar muiqdzaeq dzaeq-eu jeq nar beu Kalizaq deuq nar, tiqkawv lof-aer le-awr uqduq tanqnymr-anr guiqlanq yashar tafler nga nae, khoernar จัดกิจกรรมร่วมกันในโบสถ์ของพระเจ้าด้วย nae nar khawf ni-aq yawmuiq tiq pyeuf mae de. Maqngeur nar khawf ni-aq zawq lafkhoer aqcawq buqjeq buqcawv kur uiq-awr nae, puzaq daezaq deuq kur uiq-awr nae, yawqha nymr-anr guiqlanq bishar le, yawqha nymr guiqlanq bishar le ngae naeq jawr, zaq maqaer aqda maqaer aqjeq jeq gar yamr la laer daeqbir-awr nae tiqkawv lof-aer gar mr-eu khoergar จัดกิจกรรม laer kur nga. Teu hawr-eu nar khawf ni-aq, gardzaq garkawv dovdov jav khoer arciv ga awv le-awr gardzaq garkawv khawf ni-aq lavsav geuf nya mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf nga de. Heugar lekeuv ma siq, shif dawq tiqdawq lekeuv ma. Zawq lafkhoer gardzaq garkawv dov-ar ngae tiqjawr aqjox-aer yamr yashar-eu lavsav geuf-eu laer ngeur nar, shif dawq tiqdawq, ใส่ใจตัวเองมากขึ้น Yawqha mawrdo-anr yawqha yawmuiq-aer ya hawsav-eu mae. Gar taef mr jawr สุขภาพ maqmuiq ni pyeuflar. Gar taef mr jawr yawqha mawrdo-anr yawqha yawmuiq-aer maqya hawsav. Gar taef mr jawr yawqha mawrdo yawqha maqluiv ni pyeuf-ir. Teubaqda mirnae, maqmyanr tiqkhaeq yawqha-euq mawrdo-anr yawqha ya hawsav mae de. ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี lawr, ghaq yadov ngar nae, gar mr nae ghaq dov hawr nae, กีฬา teu nir gha-awr sport teu nir gha-awr nae, ghaq dov teu maqdur ler-a ni nawr. Yar bae gar mr coeq saef khawf ni-a irkanr ghofler nae bawrduir bae arlov cawq laer ir-eu lawr, ngar-anr dzaeq tafkawr yawduir ma-aer bae mawf-eu baqda mirnae hawr ngae bar nar ma heulof mae. Tiqnan nan gar yarduq duq ler-eu aqcawq yar bae ghaq ngaq tsaevler-awr nae ghofle-eu khoer-aer ma. Uqcif taw tiq-aer larkhaeq taef-aer yawqha cawq nae jawrgar-anr yawqha cawq nae nar dzoer taq-awr nae, tsaf dzoer taq-awr tafkawr bae arlov yawduir ma-aer byawq lawr. Khoernar, yawqhar yawqha hawsav ni gharduq aqjox paq nga tiqpov nan nav saqpav nar khoerlaf yajanr nga nae lawr, myavpyawq ni-aq ya aqjox paeq kaq nar, jeqshawr yeur-eu jeqbur yeur-eu, uqduq tsaerkanr lavsav laf khoerngae jeq lawr, yawqha mawrdo yawqha yawmuiq-anr hawsav ni gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Ircuf dzuif-ir-eu laf, ircuf navpur rawr-anr lawr, ircuf cuq bae ir-aer ircuf duiv-ir laf, heulof ghae yawqha mawrdo yawqha hawsav-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Maqngeur nar khawf zaqmyaq bur tiqdeuq navma-euq มาสก์หน้า laer maeq-awr nae, yawqha myavpyawq-anr yawqha gaqghoeq taq-awr nae-euq lawr, aqjeq jeq gheu yawr maqsiq lawr, heulof ghae lavsav-eu, yawqha mawrdo yawqha lavsav-eu gar aer keuv nga, ใส่ใจตัวเองมากขึ้น lawr, tiqpov tiqnav deuq yawqha-euq miqzaq maqaer, yawqha khaqdzer-aq maqaer, nuima paer-eu khoer-a ma, yawqha khaqdzerzaq-euq arghaer maqmuiq ni pyeuf-eu baqda mirnae, nuima paer-awq jav mae lawr, nuima zmqsaq ler-eu maqmuiq ngar-ir laer ma, yawqha miqzaq maqmuiq ni pyeuf-eu khawf ni maqmuiq ngar-ir laer teu-a ma. Nar tiqghaq nav nargawr jav nar khawf ni-aq lawr, nargawr jav nar khawf ni-aq, nargawr khoergawr ni yabuq yalawr-aer ni mawf-eu jawrgar ir nae jav ghaq yashar dzaq-ir mae lawr. Khoernar khawf ni yawqha สุขภาพ yawqha haw ni gharduq de, yawqjawr nav uq nar nya-ir, yawqjawr nav uq ma nar nya-ir, yawqjawr nav uqjeq nar nya-ir laer taef-aer jawr nae ma, nymr yawqha miqzaq nae maqngeur nar yawqha dzaer nae bi byaer-eu baw mr de. Nar teu-aq yawqha mawrdo-anr yawqha สุขภาพ yawqha yawmuiq-aer ya hawsav-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Aqjeq baqda mirnae nar, ngar nar nar ngaq miqzaq maqsiq nya nga, ngar aqgeu gar nar laer lawr. Nar teu baqda mirnae yawqha yawqha siqnya mirnae, yawqha yawqha lavsav nya-eu aqsur ghaq jawr nga laer mawf-eu jawrgar ir, saqlaq ghof jawrgar ir nae ya lavsav ir-eu gar aer-eu dawqtsuif ma lawr le. Teu nar beu, yaef dawq tiqdawq-anr, shiq dawq tiqdawq-anr lekeuv nga, ใส่ใจกับตัวเองให้มากขึ้น ให้มีสุขภาพที่ดีมากขึ้น Hawqdzar yawmuiq muiq-aer dzaq, aryamq yawmuiq muiq-aer zmq, yuf ngae hawq nae yawmuiq muiq-aer ya yufkhav, aryamq tsaqtsaq-aer ya tur lawr, heulof-aer gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Yaef dawq tiqdawq-anr lekeuv ma. Maqawq de heugar lar-anr tsawrhaq yawqghaq navluf lawr, nawmaf gar, gar bofdav laf nya mae de, gar tar taq ya mae. Iqnan-aq tiqghaq-iq maqlar-anr nga siq lawr, gar bofdav laf lawr, nymr-aq online paw hawluf-eu ไลฟ์สด luf gar hawluf-eu oeq ghaq ngaq ghaq jawr nga de. Ngaq-euq รายการ nar แล้วแต่จะคุย ngaq-euq รายการ แล้วแต่จะคุย lafkhoer heugar-anr bofdav laf nya taef de. Bofdav laf nyani janrtaq ngar laf-euq janrtaq janr jav ngar, gar bofdav laf nya mae jer de. Option laer janrtaq laer jav nga de. Nar yaef dawq tiqdawq lekeuv ma. Iqnan ghoeqdawq jav-eu yaef dawq tiqdawq lekeuv ma de. Yaerdawq สร้างสภาพแวดล้อมที่ดี yawqha-euq jawrkhanq, yawqha-euq jawrduq, yawqha jawrzar khoer yawmuiq muiq-aer ya hawsav-euq mae. Uqshoe ba จัดกิจกรรมร่วมกัน khofdawq sheuqdawq naeq-aer uicuiv tsaqle-eu gar dov mir-a. Aermawf-eu dawqtsuif nar, aryaev kalanq-eu laq, yawqha nymr yawqha บริเวณ mae kalanq nya ngar nae, arbawr kalanq-eu laq kalanq nya lawr, yawqha nymr yuflawr khoer siq laefpar-ir laq laefpar nya. Maqngeur nar khawf ni-aq, zmqmyawq keuka tiqjeq navnav yurdov dzae-awr, oelar ngaq de nar bidzae-awr, yawshuif zanrlanq-eu laq, heu nar ปรับภูมิทัศน์ laer gu nga สร้างสิ่งแวดล้อมให้สวยงามมากขึ้น lawr, sanqbof gui laq, sanqbof yawoer deuq aqjox paq yawshuif shuif-aer zeur laf-awr nae gui laq, ปรับภูมิทัศน์ yawqha nuinoeq nuidur nae aqtir uqbae-awr, yawqha jawrduq jawrzar, yawqha jawrkhanq-anr bae yawqha jawrduq-anr yawqha yawmuiq-aer ya hawsav gar aer nga de. Teu nar khawf ni-aq ทำให้เรามีอารมณ์ดี aqduimaf nuima sarlar-eu baqda mirnae gardzaq garkawv dov-ar ngae tiqjawr, gardzaq garkawv khoer yawmuiq muiq-aer ngaeqtsaq geuf nya laer nga lawr. Gardzaq garkawv tiqpov navnav teu-aq, yawqha jawrduq jawrzar khoer maqmuiq mirnae khawf ni ngeur nga lawr. Uqtsuini taef-aer ghae ghae-aer jav maqngeur lawr. Siq-ir khawf ni-aq, aqjox paq nga, zanrtsuini ghae taef-aer laef laer jawr maqngeur. Siq-ir dawqtawvluf teu aqduimaf-euq nuinoeq nuima-anr bae bi deuqlar nya-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf-euq miqdzaq zmq teu aqgeu jeq siq-ir keuvle teu khawf ni-aq, ไทยตอนนั้นมีผลกระทบต่อในด้านจิตใจ lawr, สีของหลอดไฟ lawr, หลอดไฟ teu khawf ni-aq, aqduimaf nuima-anr bae deuqlar nya jeq, aqduimaf nuima-anr bae zawlar nya jeq pyeuf. Aqgeu jeq zmq nar tsaq nya laer aqdui ha yasiq nya gar aer-eu dawqtsuif pyeuf maqni. Teu nar, สร้างสิ่งแวดล้อมให้สวยงาม lawr. Khoertaef maqngeur, jaqlaer ir-eu lar-eu pyawq yawmuiq muiq-aer ya lavtsaq-eu dawqtawvluf ngar nae lawr, เปลี่ยนทิศทางลม jeqzaq cu-eu khawf ni ngeur nga le. Jeqzaq cu-eu laq maqngeur nar ni-aq, ghawqpaf ghawqdzar ka-eu laq khoer laf lawr. Teu-aq ปรับภูมิทัศน์ในบ้าน aer nga. Yawqha jawrkhanq-anr yawqha jawrduq jawrzar yawqha yawmuiq-aer hawsav-eu teugar aer keuv dawqtsuif maqni. Heulof janr nar, nuima อารมณ์ teu muiqlar-euq baqda mirnae, gardzaq garkawv dov-ar ngae tiqjawr ไทยตอนนั้นสามารถรับมือกับปัญหาได้ เพราะว่าใจเราเข้มแข็ง หัวใจของเราดี Aqduimaf nuima yawmuiq, aqduimaf nuima yawsar baqda mirnae, gardzaq garkawv dov-ar ngae yawmuiq muiq-aer hawsav nya nga aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Heugar-anr arsaq saqler ma de. 20 นาที nar ghaq laer noeq-eu 30 นาที dzaeq-ir nga lawr, 30 peu dzaeq-ir nga. Tsawrmawq mawqlar nar heulof ghae mir-a de. Gardzaq garkawv dov-ar ngae tiqjawr aqjox-aer hawsav nmr laer ngae tiqjawr รู้จักอดทนและให้อภัย Or of-eu nuima anr-awr, or of-eu taef maqngeur-eu iqbax pyaeqnya-eu nuima ya anr mae jeq le. Tiqghaq nav nav dzanqtaeq taq-eu aer ma, dzanqtaeq ngar dzanqtaeq, tiqpov dzanq, nyiq pov dzanq, smq pov dzanq, oeq pov dzanq, ngaq pov kof pov ler nar dmq laer tsawqpav lar-awr, khoerlof tsawqpav lar khoer iqbax maqpyaeq nya baqda mirnae nga. Tiqpov dzanq khoer tiqpov iqbax pyaeq nya, tiqpov dzanq khoer tiqpov iqbax pyaeq nya gar aer keuv nga. Armyav pov lar khawf ni-aq dmq laer tiqpov laer maqtsawqpav lar ni gharduq lawr, khoerlof gar aer keuv ma. Or of-eu nuima anr nae jawrpaq nga iqbax pyaeq nya-eu nuima ya anr-eu mae. Nyiq dzer-aq yawkaq iqbax maqpyaeq nya nar nawr aqcawq-anr bae iqbax pyaeq nya ma laer maqnoeq-eu ghaq de. Yawqha-euq miqzaq-anr iqbax maqpyaeq nya, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr iqbax maqpyaeq nya, yawqha-euq zaq-anr iqbax maqpyaeq nya nar-eu dzaeq, nawr nymrkaq taf-eu tsawrhaq deuq nae aqcawq nae iqbax pyaeq nya ma laer-aq maqnoeq-eu ghaq. Teubaqda mirnae ardanq bae-eu iqbax pyaeq-eu aer-eu teu-aq, yawlaeq maqtsuv taeq ni, yawlaeq maqyur ni, lawr bi dzeur nya-eu bi buq-ir nya-eu aqngeur-iq laer pyaeqka jir nya-eu aer-eu teu nar, yawqha-euq zawq-anr nae aqtir uq yaghae mae. Yawqha-euq nuima-anr nae aqtir uq bae-awr, yawqha gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bae aqtir uq ghae-awr nae sawr mirtsaq hawr-eu lafnyir paw tsawrhaq-anr mrdov-iq nya mae de. Nyiq dzer-aq yawkaq jawr-eu aer teu nar, maqawq-a de, maqawq yar. Aqjeq baqda mirnae nar, maqdur ler-eu nyiq ghaq tiqkawv lof-aer jawr dzoer ler-euq baqda mirnae lawr. Yawjeq majeq ngae, jaceuq khoertav tiqkawv lof yuf ngae jawr, tiq ghaq พัดลม baw mawf nga, พัดลม bi baw mawf nga. Tiq ghaq nar, mur yawf gav gav nya-ir laer พัดลม taqpan laer nga lawr. Tiq ghaq nar yawsaq saq-eu baqda mirnae, aer paw mawf nga. Tiq ghaq nar aer maqghaq ler nya, ngaq-anr naqbaer, jawrpaq nga, naqbaer dov ler nya, yawqjawr narluf narmaer tsoeq lar nya. Heu ma, tiq ghaq tiqjeq laer, tiq ghaq tiqjeq-aer sheu taq-awr, tiq ghaq tiqjeq mawf-awr, tiq ghaq tiqjeq laer ghae-eu baqda mirnae lawr, nyiq ghaq tiqkawv lof jawr dzoer-aer taq, ปัญหา uqduimaf-aer dov-eu mae. Teu aqjox pyeuf khawf ni-aq, ปัญหา heu bi byov-aer nyani gharduq ya or taeq mae laer nga, ya dzanq taeq mae laer-euq. Tiq ghaq พัดลม pan gar maqyuf nya lar beu tiq ghaq taef-aer bi yuf ngar nae, nawr aqgar dzer paw laf-eu paw laf laer, jaceuq laf-eu paw laf laer ya yuf ka-aer nga, mirtsaq-anr bae heulof ghae nya. Aer maqpan nar maqyuf khav nya tsawrhaq deuq nar aer tiq hanr taef-aer yawzar zaq-aer-awq bijawr-aer ngar nae lawr tiq ghaq tiq gar. Aqduimaf aqkaq nymrma bawlaw laer-aq khaqdzer-aq tiq ghaq zaqmiqzaq tiq gar laer-euq heulof-aer yuf lof-aer ma, heulof ya yuf nga lawr. Tov ghae nar, or of nuima laer aer nga lawr. เป็นการแก้ไขวิธีปัญหาที่เกิดขึ้น Zawq lafkhoer gardzaq garkawv dov-ar ngae, yamr tsaq-eu aer-eu teujeq aer-eu teugar aer keuv-eu dawqtsuif ma de. อดทน laer teu nar jawrpaq nga, ngaq-anr deuqlar ngaq-anr narlar-eu khawf ni-aq, ngar iqbax pyaeqnaeq nya-eu har ngeur-iq ngar gaq ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, Lawr, nishawr paeq heulof-aer maqbi mrni gharduq tiqjeq navnav yawmuiq muiq-aer yawnuiq nanq-anr ngaeqnaeq-awr ngaeqcawq naeq-awr nae aqyawf nuima lafkhoer yawf bi parlar ni gharduq laer teu siq nga le. Nar, iqbax pyaeqnaeq aer teu nar, iqbax sharpyaeq jir-aer bijav ngar nae dzeurlaf ngae aer keuv-eu gharduq myav lawr. Dawqpae pyaer garkawv-anr tafler nae maqngeur nar khawf ni-aq, dawrgaq hawr-eu yawganr tsawrhaq garkawv-anr tafler nae, aqdui ha yawganr yaganr mae de. Zawq lafkhoer yawganr yaganr-a khoer-aq, ขอโทษครับ laer aer-eu yasiq nya nga. Aqdui ha maqlaeq khawf ni-aq, aqyawf nuima-anr maqbi sharni, aqyawf nuima maqsharni bipyeuf-ir khoer khawf ni-aq, aqdui ha khoer-eu gharduq baqda mirnae ขอโทษ laer aernaeq ngar nae, ngaq iqbax taqyur naeqlaf le laer lawr. Aqdui ha ma nar aqdui ha nae mrlaeq maqngeur nga khoer-aq, aqdui ha nae mrlaeq-eu maqngeur khawf ni-aq, aqcawq nuima maqsar baqda mirnae, nuima maqsar bi ghae lar teu ขอโทษ ma de laer khawf ya aernaeq nga lawr. Aqdui ma nuima taq nae dov-a ma. Dawrdurni miqzaq dzerzaq yawkaq nuima paer-eu jav, miqzaq dzerzaq yawkaq tanqciv-eu, tanqciv tanqciv-eu, lavtov lavnar-eu jav nar khawf ni-aq, or of nuima jav-awr, maqor of coer nar khawf ni-aq, or ha ngeur-iq laer tiqkawv lof-aer ngaeqdov-awr nae tiqkawv lof-aer iqbax ya sharpyaeq gar keuv mae. Teu nar beu zawq lafkhoer gardzaq garkawv dov-awr ngae, yajanr paq-aer ghae-eu ghoeqdawq. Aqcawq ghoeqdawq ngawr maqjav nga, ngar tiqdawq par taeq ma de, tserdawq tiqdawq, aqgeu jeq nga laer ngeur nar, aqlaf tsaf taeq-awr guiqlanq shar-eu yabi jav-eu mae. Yawqjawr navluf yawqnan navluf, zaqdeuq nae tiqkawv lof-aer, aqda aqma tiqkawv lof-aer, uqcif yufler nga maqaer, aqgeu ngae yamq tiq yamq maqaer lawr, aqdui ha aryamq dawqdov taq-awr nae guiqlanq shar-eu yabi jav-eu mae. Khoertav nar, aqlaf tsaf taeq-awr guiqlanq shar nar, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf ler-eu baqda mirnae, aqdui ha yawkhav navluf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu baqda mirnae, aqdui ha yawlaeq jeq jav, aqdui ha nuima paer aqgeu jeq jav laer khawf ni-aq, Miqyaer nae ghaq yur-awr, Miqyaer-anr ghaq yur-awr, Miqyaer nae bi hawsav-eu bi lavsav-eu gharduq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Heugar ya hawluf-eu aqduimaf aqkaqzaq aqgar jawr-eu maqkaq de. Armyav ghaq-anr lar taq nga nymr, yaef ghaq-anr lar taq nga. Iqnan sanqbof maqbof dav nga maqngeur nar, ngaq nae ตั้ง taq-eu โปรแกรม khoer maqmuiq-eu baqda mirnae maqsiq. Iqnan nar iPad nae ไลฟ์สด le dzeurlaf ngae nar, iPhone lawr, iPhone heulof-aer deuq nae ไลฟ์สด-eu heu kanr geuf nar-awq geuf nya ngar nar, iPhone yawler ler laer heu nar-awq geuf nya ngar. Iqnan iPad nae janr mirnae maqdov lar maqsiq, jeq mirnae maqsiq, maqngeur nar tiq ghaq maqbof dav laf baqda mirnae maqsiq, heugar maqdov lar nga. Aerkhawf tiqjeq maqngar de. Maeqnan hawr-eu ngar hawpov-ir ma. Ngar hawpov-ir nga jawr-awr nawmaf nae khar bofdav-euq, nawmaf nae khar ngaeqdeuq-euq dawqtawvluf laer maeqnan maeqnan-anr caevdav lar-eu mae de. Nar khoerngae yamq-anr ngar tiqpov par-aer khawf naeq le taef-a. Iqnan narhaq dzeur mae. Iqnan yagaq dzeur-eu mae. Zawq lafkhoer gardzaq garkawv pyeuf-aer ngae tiqjawr, aqdui ha aqjox-aer lavsav geuf nmr laer ngae tiqjawr, nuima jerlov ni pan-awr ya narhaq-euq mae. Nuima jerlov ni pan-awr narhaq aer khoer-aq, aqyawf ngaeqtser garkeuvni, aqyawf ngaeqshaq-eu garkeuvni ya narhaq-euq gar keuv mae. Ngaeqdov laf tiqdaer nae ngaeqkhof, ngaeqdov laf tiqdaer nae ngaeqtsanq aer khoer-aq, nuima jerlov ni pan-awr nae ngaeq-euq maqngeur nga lawr. Aqyawf nae ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awr, aqyawf nuima nar-eu jeq-anr khawf ni-aq ya narhaq keuv-awr nae, or ngeur nga-ir laer yawlof-aer hawsiq-awr nae hawlof ya ngaeq gar keuv dawqtsuif pyeuf ma. Nawr nuima nar-awr nae ngaeq-eu ghaq pyeuf nar jir ni, aqyawf nae ngaq-anr mrnaeq laf-eu, nawr tov mr maqtsaq, heujeq mr maqtsaq nga laer ngaeq-eu maqngeur. Aerkhawf aqyawf nae ngaq-anr mrnaeq laf khoer, ngaq-euq nuima khoer aqjox deuq lar nya, ngaq-anr aqjox coeq lar nya laer, aqjox paq ngaq ya ngaeqdov laf gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Nyiq dawq huiq dawq ร่วมมือกันดูแลลูก naeq kawv kur-aq, nyiq dzaer aqluf nuima gmgmr-aer zaq-anr ya hawsav mae. Zaq-anr hawsav khoer tiq ghaq gar taef-aer laer pyaeqdzae taq ler caev maqngeur lawr. Khoerlof nar zaq teu aqda aqma nuigaq khoer maqkuf nga lawr. Aqma nuigaq nar nanqyuq ni ghae-awr, aqda nuigaq nar kanqsuir ni ghae-eu jeq. Nyiq ghaq luf-eu nuigaq nae za-eu lawq-aq, zaq khoer nar-aq nuima nanqyuq ni anr, nuima yawnanq nanq-aer gaqnya jav-awr nae kanqsuir ni ghae taqdawq nar หนักแน่นมั่นคง laer nga khoerlof-aer jav-eu mae. Aqgeu gar nae siqlar nga laer ngeur nar, nawr murcoeq aqnmr cu gar haw-aer sher. Zaqmiq aqbur nae zaqmiq aqbur zaqdeuq-anr taef-aer cu gar haw yajawr-eu zaqmiq aqbur yawqghaq navluf khoer-aq, tiqjeq laer ghae mae. Zaqyo aqli hawr nae, zaqyo aqli taef-aer yurlaf-ir-awr nae, aqda nae-euq murcoeq aqnmr zaqyo aqli-anr bae cu gar hawler sher tiqjeq laer ghae mae. Aerkhawf ni-aq, zawq pyeuf-eu nae nyiq dzaer aq pyeuf-awr murcoeq aqnmr cu nar, khoernar khoer tiqjeq laer ghae laf-awr tiqjeq beugar laer ghae mae de. Zaq nir saq jir ni yawqha zawq lafkhoer teujeq ghae. Aqda maqjawr-aer huiqlar-eu zaq tiqjeq laer ghae, aqma maqjawr ni huiqlar-eu zaq tiqjeq laer ghae mae. Teu nyiq jeq luf tiqkawv lof gawq nar zaq khoerghaq zifdan ni mirtsaq khoertav daefnya mae laer mawf teusiq ma. Teumirnae nyiq dzaer aqluf nuima gmr nae ya hawsav mae. Smrnae dawq ทิ้งความเครียดไว้นอกบ้าน lawr, yawqha-euq nuinoeq shaq-eu, yawqha-euq gardzaq garkawv, yawqha gar mr duq nae-euq baf nae uvle-awr nae irkanr bae baf urle maqngeur, irkanr pi urle-awr nae irkanr bae pyaeqdov ghae maqngeur lawr. Nawq-eu nymr maf urler maeqhu nae, nymr-eu yarkmr lafnyir-anr gawr geu ceuq taq-awr nae, gardzaq garkawv tiqjeq maqyur le ni irkanr bae uvle-awr yajawr le mae, yawqha zawq nae yadaef tafler mae aer ma le. Oeqdawq dawq แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ gar teu daeqbir-awr nae ya hawsav-eu, irkanr lavsav-eu, miqdzaq-anr hawsav-eu, lawq ircuf-anr haw-eu, lawq nymr lavluir-eu, maeqtsoeq laeqtsiq-eu, maeqtsoeq jeq jur-eu, jeq aqjox paq nga, maeqtsoeq rir deuq lawr, heulof ghae hawqdzar janr-eu dawqtawvluf lawr, aqda-euq gar, aqma-euq gar, zaq-euq gar laer daeqbi-awr nae ya hawsav-euq mae. Nar, zawq lafkhoer ghaenya nar yawqnan navluf hawqbyawr tiqkawv lof-aer jawrtaf jawrtaf-aer hawq bidzaq mawf mir-a de. Tiqkawv lof-aer jawrdzoer-awr tiqkawv lof-aer jawrtaf nae, zaq maeq-aer aqda aqma maeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nae hawq dzaqtaf-eu khoerlof nar khawf ni-aq, gardzaq garkawv maqdov larni dovlar dovlar jav khawf ni-aq, lavbyov-ir nya-eu garkanr danrdzaeq mae. ก็เลยต้องทำกิจกรรมร่วมกัน gar tiqkawv lof-aer yamr taf-euq mae. เกม tiqkawv lof-aer yamuiq taf-euq mae lawr. กีฬา nyir ni tiqkawv lof-aer yanir ghaq-ir-eu lawr. Khoernar จัดกิจกรรมร่วมกัน laer nga lawr. Shiqdawq yawdawq ใส่ใจตัวเองมากขึ้น yawqhar yawqha jir ni yawmuiq-aer ya hawsav-euq mae. Hawqdzar yawmuiq muiq-aer yadzaq lawr. สุขภาพ muiqlar ni ออกกำลังกาย yawmuiq-aer yajanr, yawqha mawrdo yawqha yawmuiq-aer ya hawsav-euq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Khoernar dzeurlaf ngae-euq aqduimaf-euq aqkaq ma-aer nar beu civ ghawqshaq gaqlar paq-aer mae lawr. Yawqhar yawqha hawsav nyani gharduq zawq maqaer, aqduimaf-euq pulan siq maqaer, tsawrjeuq jeuq lan maqaer, zaqmiq aqbur yawqha mawrdo yawqha yawmuiq-aer hawsav ni gharduq aqkawq-aq teunav nav-aer maqbif-euq baqda mirnae. Aerkhawf nymr zaq deuq nar, aqyawf ha jir ni aqkawq-aq zaq-euq baqda mirnae lawr. Nymr zaq deuq aqda aqma deuq de, yawqha mawrdo yawqha yawmuiq muiq-aer hawsav yawq. Khoertav nar-eu สุขภาพ yawmuiq muiq-aer jav nya ni gharduq lawr, ใส่ใจตัวเองมากขึ้น lawr. พักผ่อน yufkhav yawmuiq muiq-aer yufkhav, dawqdae khawf ni yawmuiq muiq-aer gha, dzaq-eu dawr khawf ni yawmuiq muiq-aer dzaqdzaq dawrdawr-aer ma. Myavpyawq muiqlar dzaqlar ni gharduq ircuf yawmuiq-aer dzuqshawr laf, saqpar bae ir-aer bi nmr-a laf, lawr bi nyaef-ir-eu laf, hawlof-aer ya hawsav ngar nae. อย่าเดินสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีในบ้าน yawqha jawrduq jawrzar yawmuiq muiq-aer yawshuif shuif-aer yawluiv luiv-aer ghaenya ni gharduq lawr, ya lavsav-euq mae. Yawqha nymr yawqha yawmuiq-aer ya lavsav-euq mae. Aer dawqtsuif pyeuf ma de. Aqcawq daqyan irkanr-eu lar nae tiqgar nawqtaeq khar maqza ni laer ghae jawr-eu maqngeur ma. Ngar tiqnymr navnav lekeuv ma lawr. Aqdir mar nar le ma de laer, tsafdzoer nae le-euq maqngeur. Aerkhawf yaeqbawq-aer lof-aer cawq pyeuf-eu baqda mirnae, ngaq-euq cawq maernmr tiq ghaq nae kur nae le nya. Khoerghaq nymr bae arlor le-anr ngae ngar tiqgar nawqtaeq khar maqza ni shaq-eu. Ngar-anr dzaeq pumq paer par ngeur beu-awr nae, zawq-eu zawq maqluiv-eu baqda mirnae arlor lof-aer ciq ceuq laer-eu ma irkanr keuv-a taf nar lawr. Nar teughaq ni-aq ngaq-euq gharduq ghaq baq baq tiqjeq pyeuf ngar nae, tiqpov tiqnav deuq สมาชิก nymr ir-eu teu arma ghawqshaq shaq-aer ghae lar mir-a ngaq jir ni lawr. Aqyawfmaf-euq nymr khoer ngaq-euq nymr lof-aer maqdur-eu baqda mirnae ma. Aqyawf gharduq aqyawf muiq ngar nae aerkhawf ngar, ngar ghoer ngae ngaq narmaer maqtsaq-euq baqda mirnae yawmyanr maqjawr nya-a lawr. 10 นาที 20 นาที 30 นาที laer jawr nar ghawq ni-aq ya candov mir-a. Aqjeq mirnae nar saf-anr maqghaq ler-eu baqda mirnae pumq paer dov-a mirnae. Aermawf dawqtsuif nar beu yawqha nymr yawqha yawmuiq muiq-aer ya hawluiv ya hawsav gar aer dawqtsuif pyeuf ma de. Ghoe dawq tiqdawq or of-eu nuima jav-awr nae iqbax pyaeq nya-eu yabi jav-eu mae. Nuima nar-eu 10 khof khawvlar-awq ni-aq nyaef taeq taq-awr nae khoer hmq-anr nuima paer dov-awr nga khmq toeq tsov tsov-aer daeqdaeq-aer ghae meuq-eu iqbax pyaeq yabi jav mae. Mirnan mrlaeq-eu aqgeu jeq mrlaeq la laer aqdui ha maqnoeq taq ni lof-aer ngaer byov gar aer mae. Khoernar iqbax pyaeq-eu arsaq laer ngae jawr ngar tiqdawq par ngaeqlanq khoer-aq, zawqzawq lan ni aqlaf tsaf taeq-awr guiqlanq shar-eu yabi jav mae de. Zawqzawq lan ni aqlaf tsaf taeq-awr nae Miqyaer-anr tsafgaq dzawrgaq-eu, Miqyaer-anr naeq-aer mawrdzeur ler-eu, Miqyaer-anr tsoftsaf ler-eu aryamq yabi jav mae. Tov ghae nar, zawq khoer gardzaq garkawv dov-ar ngae tiqjawr yawmuiq muiq-aer lavsav nya-awr yawmuiq muiq-aer hawsav nya-eu garkanr danr dzaeq mae laer dawqtsuif ma de. Heugar ya hawluf yawqghaq nar khoertav Miqyaer nae oe-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof keuvle luf-ur de. Ngaq-euq รายการ aqjeq รายการ pyeuf nga laer ngeur nar, แล้วแต่จะคุย แล้วแต่จะคุย lawr. Yawqghaq nar khoertav Miqyaer bosav luf-ur, aqsur saq ma de.